Selâm aleykum, ürmetli diñleyiciler, saatlarda 12. Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men Asretli Leyla. Başlayıq. Rusiye Yuqarı mahkemesi Meclisniñ yasaq etilmesini tasdıqladı. Dun, dün, 29 sentâbrde cumaaqşamı künü saat on birde Rusiye Yuqarı mahkemesinde Qırımtatar Milliy Meclisi cemaat birleşmesi faaliyetiniñ yasaq etilmesi aqqında işi boyunca Ekstremistik faaliyetke qarşılıq aqqında Federal qanunnıñ qabul etilgen on birinci 45-nci Federal qanunnıñ sanlı doquzıncı maddesine esaslanıp toplaşuv keçirildi. Bunıñ neticesi Rusiye Yüksek mahkemesi Qırımtatar Milliy Meclisiniñ temyiz arizanı red etti ve Rusiye Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyeti yasaq etilmesini tasdıqladı. Kremlge boysunğan Qırım yüken prokurorı Vladimir Çuhrin toplaşuvda, Meclis faaliyeti devlet ve cemaat havfsızlığı içün telükeli olğanını israrlıqnen aytqan edi. Qırımda Meclis azalarına A merkezine davetname. Rus işğali altındaki Qırımda Qırımtatar Milliy Meclisini azasını Emine Avamileva aşırıcılıqla mücadele merkezine çağırıldı. Avamileva, Tahmin etigimiz kibi, bizi yarın, doquzıncı sentâbr, aşırıcılıqla mücadele merkezine davet ettiler, diye Facebook sayfasında yazdı. Adliyeciler İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesinde Meclisniñ yasaq etilmesi boyunca dava açacaq. Qırımtatar Milliy Meclisi adliyecileri İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine muracaat etecek ola. Bu aqta Qırım. Aqiqat mühbirine adliyecilerniñ biri Kirill Koroteyev bildirildi. Yuqarı mehkeme prezidiyasında nevbetteki şikâyet tehnikiy tarafından ete bile. Amma prezidiya cinaiy olmağan işlerni o qadar şiyrek diñley ki, daa bir diñlenüv olacağına inanması nafiledir. Ve, demek ki, vaziyetniñ nevbetteki inkişafı, İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesinde muracaat, dep ayttı Koroteyev. Bu ise soñki haberler edi. Bazı malümatlar Krımkom menbadan. Siz ile Qırım haberleri edi ve men, Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.